Sir, can you please tell me from the Bible the verses from which I can prove that Jesus, peace be upon him, is not God? Regarding can I prove from the Bible that Jesus is not God? Peace be upon him. If you read the Bible, there is not a single unequivocal statement. There is not a single unambiguous statement. In the complete Bible, where Jesus Christ, peace be upon him, says that I am God, or where he says worship me. In fact, if you read the Bible clearly mentions, it's mentioned in the Bible, in the Gospel of John, chapter number 14, verse number 28, Jesus Christ, peace be upon him, says that my Father is greater than I. Gospel of John, chapter number 10, verse number 29, Jesus Christ, peace be upon him, says that my Father is greater than all. If you read, it's mentioned in the Gospel of Matthew, chapter number 12, verse number 28, that I cast out devil with the Spirit of God. Jesus Christ, peace be upon him, says in the Gospel of Luke, chapter number 11, verse number 20, I with the finger of God cast out devil. Gospel of John, chapter number 5, verse number 30, I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just. For I seek not my will, but the will of my Father. Anyone who says, I seek not my will, but the will of Almighty God, is a Muslim. Muslim by definition means the person who submits the will to God. Jesus Christ, peace be upon him, was a Muslim. He never claimed divinity. In fact, it is mentioned clearly. Jesus Christ, peace be upon him, says in the Gospel of Matthew, chapter number 5, verse number 17 to 20. Jesus Christ, peace be upon him, says that think not that I have come to destroy the law of the prophets. I have come not to destroy, but to fulfill. Until the heaven and the earth pass away, one jot or tittle shall not pass away until all be fulfilled. Anyone who breaks one of the least of the commandments and teaches men to do so will be called least in the kingdom of heaven. And anyone who teaches them and believes in this will be called great in the kingdom of heaven. Unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and the Pharisees, in no way shall you enter the kingdom of heaven. So Jesus Christ, peace be upon him, said that if you want to enter the kingdom of heaven, if you want to go to Jannah, if you want to go to paradise, you have to follow all the laws and commandments of the Old Testament, that you should not make an image of God, you should not do idol worship, you should worship God Almighty alone, everything. Jesus Christ, peace be upon him, never claimed divinity. He never said he was God. In fact, he said he was sent by God. It's mentioned in the Gospel of John, chapter number 14, verse number 24. Jesus Christ, peace be upon him, says that the words that you hear are not mine, but my Father's who has sent me. It's further mentioned in the Gospel of Matthew, chapter number 19, verse number 16 to 17, that when one of the scribes comes and asks to Prophet Jesus, peace be upon him, that, good master, what good things should I do so that I achieve eternal life? So Jesus Christ, peace be upon him, replies, why thou callest me good? There is no good, but only one, that is Almighty God. And if you want to enter eternal life, you keep the commandments. He never said that if you want to go to paradise, you believe I am God. He never said that believe that I died on the cross for your sins. He said if you want to enter paradise, you keep the commandments. And Jesus Christ, peace be upon him, said in the Gospel of John, chapter number 17, verse number 3, this is life eternal, so that you may know there is only one God and Jesus Christ whom thou hast sent. It's mentioned in the book of Acts, chapter number 2, verse number 22. Jesus Christ, peace be upon him, says, ye men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth, a man approved of God amongst you by wonders and miracles and signs which God did by him, and you are witness to it. A man approved of God amongst you by miracles and wonders and signs which God did by him, and you are witness to it. And when Jesus Christ, peace be upon him, was asked that which is the first of the commandment, he replied in the Gospel of Mark, chapter number 12, verse number 29, what was earlier said by Moses, peace be upon him. And he said, Shema Israelu, Adnai Lahin Adnai Khat, that hear, O Israel, the Lord, our God, is one Lord. So, video saya kali ini menanggapi pernyataan dari Dr. Zakir Naik mengenai pembuktian
Yesus bukan Tuhan di dalam Alkitab. Saya berpikir ini pembahasan yang sudah lama dan seringkali dipertanyakan di dalam diskusi-diskusi lintas agama. Nah, saya melihat bahwa ada berbagai memang serangan-serangan di luar kekristenan yang memang mau merobohkan iman-iman atau fondasi kekristenan, dan salah satunya mengenai ketuhanan Yesus seperti yang Anda sudah saksikan di dalam video Dr. Zakir Naik. Dan perlu Anda ketahui, ini adalah pertanyaan-pertanyaan yang mereka anggap pertanyaan yang handal, yang paling tepat untuk menghantam tembok-tembok kekristenan. Saya berpikir bahwa ini kita harus mengantisipasinya supaya orang-orang Kristen tidak juga salah memahami tentang Yesus Kristus, Sang Tuhan dan Juru Selamat kita. Perlu kita ketahui bahwa ketika orang-orang di luar kekristenan mempertanyakan, buktikan satu ayat di dalam Alkitab bahwa Yesus berkata, "Akulah Tuhan, akulah Allah, sembahlah aku." Dan jika kita bertanya balik kepada mereka, buktikan satu ayat secara eksplisit. Yesus mengatakan, "Aku bukan Tuhan, jangan sembah aku." Pasti tidak ada, saudara, karena semuanya secara tersirat. Karena kita ketahui pada masa itu orang Yahudi atau orang Israel itu tidak menyebut nama Allah dengan sembarangan, apalagi menyamai Tuhan. Bayangkan saja, saudara, jika Yesus berkata, "Aku adalah Allah," pasti dia dilempar batu oleh orang-orang Israel. Pasti dia akan dianggap menghujat Tuhan. Bahkan ketika di Markus 2, ketika Yesus menyembuhkan orang lumpuh, dia berkata, "Dosamu telah diampuni." Nah, apa tanggapan orang Farisi dan ahli Taurat? Mereka mengatakan dia menghujat Allah, dia menghujat Tuhan. Karena yang pantas mengampuni dosa yaitu Tuhan. Nah, kita bisa melihat di sini bagaimana budaya pada saat itu tidak seperti budaya kita pada saat ini. Bebas saja menyebut Tuhan, Yahweh, Elohim dengan sembarangan. Pada masa itu tidak seperti itu, saudara. Karena orang Israel itu sangat menghargai nama Allah dan tidak sembarangan menyebutkannya. Sehingga ketika Yesus berkata, "Ini akulah Tuhan, akulah Allah, sembahlah aku," sama saja dia sedang menyamakan diri dengan Tuhan atau menghujat Tuhan. Dan ternyata Yesus menampilkan dirinya bukan seperti itu, tetapi melalui pekerjaannya, melalui cara hidupnya, dia menyatakan siapa dirinya sebenarnya, bahwa Yesus adalah Tuhan Allah yang patut dipercaya oleh setiap orang. Karena kenapa? Yesus sendiri menghidupkan orang mati. Di kitab Yohanes, Injil Yohanes, dikatakan di situ bahwa Yesus membangkitkan Lazarus, dan Yesus juga menubuatkan kematiannya. Dia tahu kapan dia mati dan dia tahu kapan dia bangkit. Dan ketika dia meredakan ombak di danau itu hening, danau itu diam. Siapa orang seperti dia? Buktikan kepada saya. Siapakah yang bisa sama seperti Yesus? Seperti yang tertulis di dalam kitab suci. Ketika Dr. Zakir Naik mengutip berbagai ayat di dalam Alkitab, saya melihatnya bahwa dia mengambil atau mencopot satu ayat untuk mendukung pemahamannya, yang membuktikan bahwa Yesus itu bukan Tuhan, melainkan sebagai manusia yang sama seperti nabi-nabi di dalam perjanjian lama. Namun ketika kita melihat secara keseluruhan, Yesus membuktikan dirinya sebagai Sang Firman yang berinkarnasi menjadi manusia. Dan itu adalah kepercayaan kita, sebab tidak ada nama di bawah kolong langit ini yang kita dapat diselamatkan selain daripada nama Yesus. Kisah Para Rasul 4 ayat yang ke-12. Dan Yesus menegaskan kepadanya, "Kamu tidak akan pernah sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku," atau percaya kepada Yesus. Jika saudara tidak percaya kepada Yesus, maka saudara tidak akan pernah sampai kepada Bapa atau kepada Allah. Artinya, saudara, bahwa ketika seseorang menolak Kristus, dapat dipastikan dia tidak memperoleh surga. Terima kasih telah menonton video saya ini. Semoga menjadi pencerahan bagi kita umat Kristen. Dan jika ada komentar atau tanggapan Anda, silakan tulis dan kita diskusikan secara bersama-sama. Tuhan Yesus memberkati.